Qui vain quia. E quia. Ussa Peter, ussa fa liber quia e ten qua. Fa liber qua. E lura? Ai, ussa fa gnir sü tschel. Che? Cunter. Se signora quist qua. Ussa vain sü cun quist. Ussa laint. Ussa laint qui saint in chavin. Ussa müscha cul man. Eh? Perché ussa es sergiada, sas? Eh. Ussa es vera pro. Qui es ün fil. Eh. Be ün filin, nan rentavi d'ün romin oder vi da da quella. E lura, cur cha cur cha quel tocca al fil, guarda propi che vala, no? Eh. Così quel tocca il fil, lura fa'l. Be el ha üna trapla da uors uschea. El es l'unic. Cla Famos es eir sco persuna ün unicum. In Engiadina Bassa til cugnuoscha bod minchün. Ils blers til cloman Cla da Foggia, sainza savair precis perche. Quai chi til ha fat gnir famus sun sias istorgias ch'el quinta, incrediblas, disch la glieud, ma bleras sun la spüra vardà, istorgias per taglar cun bocca averta. Fingià be quella da seis temp da scoula, cur ch'el vaiva da chaminar mincha di da Raschvella fin vi Ramosch. Quai sun tanter 5 e 6 kilometers, no? Ah, ja, ün grond toc. Mincha di? Mincha di, mincha di. Il inviern da qui aint, quel era dai veras, no? Magari ün di riveva ün toc, lura stueva turnar. Il tschel di lura forsa mo ün toc, lura turnar, lura tet di riveva via. E be cun chotschas cuortas fin quia. Il stimps fin sul schnuogl cun ün gummi, chotschas sot na veva. Lur tegna questa na geleo, cioè naiv sü. Ma allura ün jada tschella steva al mancar da scoula. Mo schi. El veva ün char maister, quel era il Zemadeni, quel era ün bun maister. E lura quel dscheva a mai: Taidla Clein, sche tü has ün pain mal la gula o ün pain mal al tschè o ün pain la tos, lu sta bia a casa. Lura far ün pain ün pèr as o ün pèr bös, ün pèr ch. Ai ai. Oz di quai d'ün puob, no? Ah, ho dit davo, fingià ün pain mal al tschè. Lura cu tegniva, lura gneva a scoula. Ma cu tegniva lura a scoula, lura ella rieva che mancheva, ad era furba avonda. Diceva, ah, quai invece era ün pain la tos. Hai, signor magister aveva la tos, aveva la tos. Allora vegnan quia, lo piglian sül pult, lura rieva ussa er, vaina fat il B. Quel fa uschea, sülla tabla, sü, jo, na, schmachà la val, sü, la barbina, lo piglia per l'uraglia, sü, schmachar, ah, schmachar, ai, sü, la barbina, üna schmachada. I, i è ver. I ti saja mo d'üna far il B. Hai, hai. Clain es nat dal 1924 a Foggia, üna cità illa Puglia giosom l'Italia. Ma creschü sü è'l a Raschvella, ün cumün da tschinch chasas chi appartegna pro'l cumün da Ramosch, pro sia nona e seis bazegner chi faivan da paurs. La nona Luisa d'eira üna chara, ma vezzaiva spierts. Bazegner Nicola, quel d'eira tuornà a Raschvella davo ch'el vaiva surdat sia pasticceria svizzera, ün fich bun affar a Foggia, a seis figl Anton, il bap da Cla. Cla nu cumportaiva l'ajer a Foggia, percunter quel da Raschvella tant pü bain. Perche cha quai d'eira uschea ha'l chattà oura bler plü tard pür. Cla giodeva la vita in Engiadina ed eira ün bun skiunz. Ma fin giò Foggia rivaiva el be durant las vacanzas in mai. Be là vezzaiva el a seis genituors ed a sias duos sours. Qua l'unica fotografia del frar grond Cla culla sorina Anna sülla cufalera a si Ponte dasper il mar a Foggia. Las grondas planüras intuorn la cità da Foggia d'eiran da quel temp be palüds cun muos-chins chi derasaivan la malaria. Hoz es quai terrain früttaivalischem, bos-cha d'olivas crescha dapertuot e lura pür l'üja da la Puglia chi dà il bun vin da la regiun. Cha quai saja ün'ouvra da Mussolini d'avair spalüdà tuot quist territori, disch Cla. Hoz es Foggia üna gronda cità taliana abastanza tipica chi viva da l'industria, impustüt però da l'agricultura. Topolinos, o dit plü precis Fiat Cinquecento, daja be amo pacs. Pastizarias svizras nu daja plü ingünas. Cla sa precis ingio ch'el ha dad ir per rivar dal hotel in vicinanza da la staziun fin al Corso Vittore Emanuele, ingio cha seis genituors staivan dals ons 20 fin pro la guerra. Qua in quista chasa vaivan ils famus lur pasticceria. Hoz esa là tuot autras butias. Cla Famos as regorda però precis ch'el staiva qua sül prüm plan, es nat qua tal 24 ed es daspö là Cla da Foggia. Ma fingià da prüma davent d'eira Cla adüna amalà cur ch'el d'eira a Foggia ed ha pervi da quai stü crescher sü sainza seis genituors. E crai da savair perche cha gniva adüna malà. Perche eu giaiva giò e turnaiva sü e portaiva mai la svela, lura d'eira frisch. Manaiva sü, o di do d'eira malaischem, na mangiaiva nöa e lura dschaiva la svela, ün pêr dis davo mangiaiva e frisch. E e quai che quels am turmentevan quella cul cul flit, quai perche qui d'eira malaria terribel. E dapertuot sprizzar e sprizzar e sprizzar cun quist tössi, ma eir cun quel bun aer da la svela, gnissi quia e magliar quel tössi, quel am ruinaiva via. Tu crest che sia perioda qua che tu gnivas E appunto crai, e crai che quai amalà fingià da pitschen, nesa? Sì, sì, da popin fingià. Uschè che tu hast stü bandunar teis genituors, bandunar Foggia ed es stat pro tes Ma l'ultim anno evisaint, quando gli scoprono per lasciar dentro quia. Quel va bien, quel qui in dia ans mora e han dit, han mis lascià pro Bezegner in una a Rasvela. E sche tu pensas inavant uossa, es qua uossa nun t'inrüglas da nun esser creschü sü a Foggia. No, sche sun da qui sono trist. È vera, questo qua vez ora, quando era be qui, quando era qui una bellezza, i plein flurs, io in una baracca trida, trist, enorm trist. Ir aint qui uossa quels bei tschocs, non più che una bella abitaziun gronda che noi avevan. Ma ils locals che io in la pasticceria, no? Hai. E la bottiglia. Hai. Quests sun uossa moderns e fabrichats oura e nun han da che far gnü pü cun tschiculatta e gelato. No, no. Ma sono butiglias, ün venda parfüm, tschel venda, non so, butiglias. Che disch da quai? No. Trist è che tu vai ti guardas e nun vezzas da e vezzan mo bappa, ma mamma e e ussa tut non è bene. Quei regordanzas chi fan piuttost ün pa mal. Hai. Tras cità til esa gnü adimmaint amo ün'autra istorgia dramatica in connex cun Foggia. Dal 1943, cun 19 ons, fingià sco sudà da l'armada svizra, part'el per Foggia in tschercha da seis genituors. La cità d'eira gnüda bombardada greivamaing. Passa 22.000 morts be a Foggia e Cla nu dudiva nüglia da seis genituors e da sia sour pitschna chi d'eiran tuots in quel mumaint a Foggia. Cunter tuot ils cussagls dad amis e dals cumandants da l'armada ha Cla decis dad ir istess a verer che chi'd es capità. Ma allura sun rivai a Foggia e cu che n'ha vis, oh Dio, quel era sgrischaivel, terribel. E allura sun i sü dal Vittorio Emanuele, sfracha sü quist, sfracha sü tschai, terra per quai, mürs da tainti, portas senza portas, e terribel. E sun rivà là pro la chasa e ha dit, oh Dio, oh Dio, oh Dio, ah, questi saran morts. No? Era rot, era rot la casa, ne? Sbombardà er la casa, in che tes geniturs stevan. Hai. Eh. E ossa vola in cas, proprio in cas fenomenal, c'è inscontro in patissier, ci lavoreva pro noi, Luigi, è quel nome. E dit Luigi, sast tü nouv da meis genituors? E di mo, quelli sono partiti per la Svizzera. Ma vivs? Ma sì sì. Oh Dio, lura vedi c'è in confort, no? E lura, cu c'era dit, sun partits per la Svizzera, non sa, ma allura, che fece? Ir a cerciar sul viadi una posa, lura vegnir in Svizzera. Tornar. Ci sun tornar, hai, schi es sun rivats in Svizra, nun hai fortüna. Schi nu sun rivats, lura san Segner, lura vezzarai pü nö d'ün nö tschel. Insomma, es un parti. Ma sco'l viadi giò Foggia es eir il viadi inavò stat stantus, lung e dafatta privlus. Cuort davo Rimini, per exaimpel, inscuntra Cla Famos ad ün partigian armà cun üna mitraglia chi laiva per forza savair che ch'el fetscha qua. Ed uschea gnina no a savair co cha la mitraglia dal partigian es rivada da Rimini fin a Raschvella. E lura l'ha dit, dir, tu che fai qui? Cosa sei tu? Oder sche jeu sun svizzer, un piccolo vagliò. Perché? Sche jeu sun fascist, un piccolo vagliò. Lura dit, io sono partigiano. Ah? Da d'ingiò e che, fatto domondas, dit, qua te ne posso dir. Ma perché no? E sono inviati per far dar il messaggio. A chi? Non posso er dire a ti. Il messaggio è di una roba secreta. E forse est ün bun partigian e forse est ün nosch partigian. Ah, sì. Ah, sì. Beh, vieni con me. E lura det, bon, dai. E discurrà co vai cun mangiar, cun femnas e be per il tor davent. Il dret mumaint el n'haja refilà üna, el dret per terra, l'ha ingolà sa sa maschina pistola, la MP, ina ina beretta. Era quai? Hai. E ina bella, ina flotta. Ma quella non è quella che tu hai amo? Hai, quella n'è via là, sco ricordanza. E questo è il magazin. Hai. Ma pots lasciar verer ne? Ah? Pots tornar svelt? Hai, hai. Qua è una beretta italiana, dall'armata italiana. Mo un'arma. Continuando, no? In'arma privlusa. Ti vesas là era mo la muniziun in casa. Eh, schon, sì, sì. Ti pudesses far da, da partigiano sche tu lesses. Ir in gir cun in'arma uschea, qua era imparischià, no? Lura n'haja ingulà in mantel, pichà sü per süar, il mantelun lung, e lura aveva quest davo davo da rain e sono partì, taglià la corda, svelt, no? Per rivar inavò a Raschvella ha Cla stü inventar amo ün pêr auters trics, perche cha la situaziun d'eira vaira spinusa per ün Svizzer cun üna beretta zoppada sot ün mantel ingolà. Il süd da l'Italia gniva bombardà dals alliats adün inavant, pü vers nord d'eira il pajais occupà da la Wehrmacht, ma cun astuzia e fortüna es Cla rivà plan planet adüna pü daspera a la patria. Lura sun gnü fin Bolzano. E da Bolzano lura ün pa uschè, ün pa uschè, sun gnü sü sulla muntogna qua. Dico che tu es rivà qui e tes genituors d'eiran fingià qua. Quels eran quia. Eh. Schon in, in revair, bel. Davo il desaster da Foggia nu posseda la famiglia Famos pü nüglia. Cun raps imprestats da qua e da là cumpra Sar Anton, il bap da Cla, però listess l'hotel da la posta a Martina. Seis figl Cla fa militar e dvainta corporal, fotografias dal temp da recrut ha'l chattà pro ün pêr. Cur ch'el tuorna a Martina güda'l ingio ch'el sa e po, fa affars al cunfin, legals e main legals. Cuort temp lavura'l dafatta pro la Viafier retica. Lura fa'l üna scolaziun in differents hotels a Turitg per exaimpel o a Londra. Fotografias existan quia be dal hotel ch'el ha manà ün pêr ons illas Pireneas. Dal 1960 as marida'l cun Liliane De Caro da Genevra ed ha trais uffants. Anton, Urezza e qua plü tard era amo Martina e la nona. E lura vain pro amo ün'autra da sias occupaziuns principalas, üna da sias grondas paschiuns, la chatscha, impustüt quella da chamuotschs. Ed istorgias da chatscha quintess Cla üna davo tschella, sch'el less quintar tuottas, füssna qua amo daman a bunura. E no sa qui tuot jo üna posta, esa? Hai. Quist qui. Per me es questa extraordinaria perché tu hast tuot la pel, tu hast amo las uraglias landervia. Co diavel es qua pussibel? Na, quist è dumond perche chi tu hast studio precis quist. Ma sast Qui sent passa tschient. Hai, ma ena studio precis quista. Ma sainza savair perche. Hai. Ma tü tü Quindi era in tü chamutsch quintas alb. mai. Hai. Per quando era lascià sü tut il pagl, lascià sü, sco regordanza be ossa cul füm. Cul füm da, della, della platta, della pigna, della püpa, e gnü ün pa pü brün, se forse la variogna da bain, lura vain pü alb, e gnü pü, pü alb. Quindi era sco ün cerbesch. E n'ha vis ün tröp da chamotschs e na guarda via cul spejel e pensà, mo qui ha il bun po esser aint. Lura sun gnü nan planin a tir e quist a tir, mo seia, guarda qua tü, ün cerbesch tanter ils chamotschs, come n'hai mo vis. Curius. E cun vera, d'üna vezza mo che cerbesch, quel ha cornas. Che cerbesch curius. Lura n'hai tut lung che ne guarda via, ma no, no, quel è ün chamotsch. E lura n'haja vis al dir da la vart ora, ad ün in passulet. Insomma, quella è sütta. Ün albino. Ün albino? Eh. Quel, quel non ha söl. Nun ha schuppettà, el era tut in uorden. Üna chavretta, chi ha la net tant veglia, forsa ses, set ons. Set ons alla. Ma tü nun has mai dudi cha il cudesch da la superstiziun, oh? Ah, no. Che là sia scrit aint cha sün alps nu's das-chessa mai pü trar. E sa schon, no. È di quella roba da crai. Tü superstizius. Eu sun superstizius. Esser superstizius füss per el sco crair in robas chi nu dà. Quai nu til squadra. Ma quai ch'el ha adüna fat durant tuot sia vita es crair in robas cha auters nu crajaivan. Uschea es Cla dvantà milliunari. No bandunain la svella e aint cul auto aint da la via sulvadia vers Samignun, là ingio chi nun es da pajar dazi, üna masüra per sustegner ils paurs samigneclers, sco chi no giain in Engiadina Bassa. Daspö decennis es quai lur grond privilegi. Intant es Samignun ün cumün rich. Cla Famos d'eira gnü l'idea da far ün pitschen tancadi ed ün kiosc fingià sün territori da Tschlin, amo adüna aint la zona sainza dazi, ma ün brav toc avant co rivar aint a Samignun. Be per cumprar benzina, parfüms e bavrondas alcoholicas ingün nu vaiva pü da dir fin aint a quaint. Ün tric incredibel, disch la glieud hoz. Da quel temp d'eiran ils blers skeptics. Dafat il cumün da Tschlin d'eira cunter. Oz vezzan quai tuot auter, davo cha Cla ha fat blers raps cun sia acla da fans SA. Mo bler raps, schi, nu vain nu guadagnain temp bain, no? Be in prüma lingia guadagna al cumün, no? Perche al cumün vain dat giò, no dain la ün imposta speciala pel cumün. Il cumün viva sten bain cun quai. Fin uossa vain dat giò, forsa eu nu sa precis, mo almain per 25 milliuns vain dat giò al cumün. E noi nu vain gudagnà uschè, nu vain gudagnà bain net, ma nu uschè terribel. Ma pajà bleras impostas al cumün da Tschlin? Hai, al cumün. Ussa il cumün nun è plü cunter che tü hast fat qua quista No, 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 no. Ah, mo t'impaisa. Il cumün ha pudü far üna pruna da robas hoz. Noi hain fat chasas da scoula nouva, noi hain fat chasas da qui, via, di üna roba e tschella. Insomma, buna es cha no vain, almain quella da Tschlin, quella es nüzziaivla. Perche là hai la musica, lura üna bella sala. Perche senza quella sala la musica forsa fuss in malura. Ma quella hoz es amo adüna ferma qui, buna, chi'm fa plaschair. E insomma, per cumün es sta quai üna bella chosa. No vain taglà bain e vain dudi ch'el ha dit pel cumün es quai stat üna bella chosa. Per Cla es uossa eir l'acla da fans ün'istorgia dal passà. El ha vendü tuot sülla fin da l'on 2003. Ses uffants nun han voglü manar inavant l'affar. L'ovra da sa vita, il tric 17 da l'economia in Engiadina Bassa, ün'istorgia fenomenala, es a fin. Uossa ch'el complischa 80. Perquai laschaina sainz ir in butia, laschain ir a Cla sulet ad ir a Diou e finin pü jent cull'istorgia la pü fenomenala, l'istorgia da quel di cha Cla famus es mort. Hai. Quist es l'era avant. Auncha possa. Hai. Hai. Den schweren Verletzungen erlegen. Ist er am Dienstag bei Landeck in seinem Motorrad verunglückten Cla Famos. Der 31-jährige Mann, einziger Sohn der Familie Famos, im Hotel Posti Martina, war früher bei der RHB angestellt gewesen und führte nachher in Spanien ein Hotel. Der Familie, die auf diese tragische Weise ihren Sohn verlor, entbieten wir unsere herzliche Teilnahme. Questa era aint illa tanter oter aint illa Basler Zeitung. Ma aint illa Bündner d'eira aint aint illa amo in otras. E questa n'hai gnü sü. Ma el nun es mort, uschè svelt nüglia. Il docter vaiva cret ed annunzià la mort. La glieud vaiva cret quai chi'd eira scrit in gazetta e scrit plunas da chartas da condolenza, ma oha. Sch'eu sun fingià mort, nun possa murir amo ün'eada, quai es sia prüma quintessenza. E la seguonda es bod amo pü interessanta. E lura l'interessant, qua vess stü dir. Che? Quai puchà che n'ha dit quella. Che? Sche dumonda tai, sche tü mouras, chi trametta tai ün cranz? Chi scriva üna charta als genituors? Tü stas sül che. Da quels che tü mai nu spettessat, te mettan ün cranz, tschel in bella bellas fluors, tschel vain pro'ls genituors a condolar e chartas da bellezza da glieud che tü nu spettessast mai, mai, mai plü. E da questi tü vess spettà ün cranz enorm, gnanca üna cartolina. Quai es Quai es interessant. Là vaja la paina da murir. Per verer chi chi tü has intuorn tai. E siand ch'el nu po murir, causa ch'el es fingià mort e perquai cha l'acla da fans es vendüda e l'hotel La Martina güst eir amo, sta Cla pacific rumbliond a rasvella e lascha chi tuna.